dipulaika ulih ukum ti ditatka Iya, lalu ulih bakal Iya kitai digeraika. Haleluya. Aram kitai besampi. O Tuhan Jesus, tu kami Tuhan kami datai ngagai Nuan Allah Taala enggau ati ti rela, enggau ati ti deka. Awakka kami Tuhan nyembah Nuan, ngemesaika nama Nuan, ngeninggaika nama Nuan. Terima kasih Tuhan laban diberi Nuan peluang endur kami begempuru baka ke diatu. Diberi peluang endur ngemesaika nama Nuan, ngangkatka nama Nuan siku aja. Terima kasih Tuhan. Lalu terima meh Tuhan puji enggau sembah kami. Awakka semua ti dikereja kami sehari tu ngelantang ati Nuan. Terima meh Tuhan. Lebuh kami deka nyembah Nuan kami deka muji Nuan enggau pengabis ati kami enggau pengabis runding kami. Haleluya. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amen. Orang kitai belaguka lagu kitai keterubah iya. Bukan dengan barang fana kau membayar dosaku. Bukan dengan barang fana Kau membayar dosaku Dengan darah yang mahal. berterima kasih kerana kasih-Mu Tuhan yang begitu mendalam kepada kami. Engkau Tuhan yang telah mengampuni dosa kami. Haleluya. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Amin. Haleluya. Mari kita tengok kiri kanan ada orang baru. Kita kita jabat tangan dengan satu sama lain dengan menyanyikan lagu dalam Yesus kita bermenyadi. Ya. Dalam Yesus kita bersaudara. Kita ada tetamu yang datang yang pertama kali dengan kita di sini ya. Jalan jalan. Eh, menyadi, eh. Dalam Yesus kita. Pengasih Tuhan. Tegal Tuhan mati di kayu regang kitai udah dibebaskan. Amen. Terus kitai belagu ke lagu sembah kitai ngagai Tuhan. Kerana begitu besar kasih Tuhan sehingga dia memberikan anaknya yang tunggal bagi kita supaya barang siapa yang percaya kepadanya beroleh kehidupan yang kekal. Laban cukup besai pengerindu Allah Taala. Barang sapa arap ke iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan. Haleluya. nyembah Nuan Allah Taala, laban Nuan ti udah meri Anak Tunggal Nuan ngagai pengidup kami. Darah ti siuh ari tubuh Iya Tuhan, nya ngampun penyalah kami. Iya nuchi kami, nya muai dosa kami. Haleluya. Haleluya. Darah Nuan nuchi aku. Darah Nuan meri pengidup. Darah Nuan nuchi aku. Darah Nuan meri ku pengidup. Darah Nuan nebus aku nyadi genselan pengidup nuchi ku. Murah ari salju, ari salju. Darah nya genselan Darah nuan meh Tuhan nyadi ke genselan ti amat berega ngagai kami. Ti ke jaku Tuhan, jaku nuan, kami dibeli ukai ngena barang fana Tuhan, kami dibeli Tuhan. Kami tetepus Tuhan ulih darah nuan ti chukup berega nya. Ukai ngena emas pirak Tuhan. Ukai ngena pengeraja dunia tu. Tang ngena pengasih ke datai ari nuan Tuhan. Haleluya. Ngaku enggau mulut kitai lalu arap enggau ati kitai, Jesus Kristus nya Tuhan. Lalu ti kitai ngangauka Tuhan enggau pengabis ati kitai, Tuhan bisi enggau kitai menyadi. Iya nebus kitai, Iya ngampun penyalah kitai. Iya meri pengidup ngagai kitai. Haleluya. Terima kasih Allah Bapa kerana apa yang telah Tuhan bagi kepada kami. Hidup kami tidak berarti Tuhan kalau tidak ada Tuhan di dalam kami. Banyak yang telah Tuhan lakukan di dalam hidup kami. Tuhan memperhatikan kami, Tuhan menjaga kami. Tuhan yang memimpin kami. Tuhan yang setia kepada kami. Tuhan yang memberi nilai yang tinggi di dalam hidup kami. Terima kasih Bapa. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Terima kasih. Kita mari kita duduk dulu. Lalu tu ke nyerah ke maya tu ngagai Pastor Daniel deka bekunsi ke jaku Tuhan enggau kitai. Selamat Hari Easter, Good Friday. Good Friday ngagai semua kitai. Nyadi selamat datai ngagai semua bala. Aku mai kitai uhh merening ngagai hari ti chukup reti ngagai pengidup kitai orang Kristian. Ok nyadi ngidup hari kitai Kristian nya ngenang ka pasal Good Friday tu. Ti chukup reti, chukup iya beguna bendar kitai mereti ke enggau dalam. Kumai kitai nya tadi merening ngagai siti video tau kitai meda siti video dulu pasal pemati Tuhan Jesus Kristus. Good Friday tu ngenang ke pasal pemati Tuhan Jesus ba atas kayu regang. Nyadi ngambi ke kitai nya merening enggau dalam lalu betati gia. Nama kebuah Tuan Jesus mati ba atas kayu regang? Ok, kitai merening ka kitai meda nya dulu. Bisi berapa minit aja lagi. Ok. kitai becherita ke siti cherita pasal regang enggau siti nya tadi kerusi pengasih Tuhan. Dalam dua iti cherita tu nya tadi iya nya ti bekenangka pasal juluk ati Tuhan nyelamatka mensia. Nyelamatka ari nama? Kumai kitai nya tadi bechunto ke tauka beperening ke ngagai dua iti nama reti kerusi pengasih, nama reti regang Tuhan. Kumai kitai belajar ke enggau dalam baka ni gaya pengasih Tuhan ditunjuk ke iya diayan ke ngagai semua mensia. Dalam taun 2018 ti kitai meda ba video nya, aku puji Tuhan sempat ngagai tempat ti endur Tuhan Jesus nya diregang ba Bukit Golgotha. Endang amat nyadi endang bisi krek neh tanah berenyang ba nya endur Tuhan Jesus nya tadi diregang. Lalu ba dia nya tadi endang bisi direkod nitihka munyi ku orang forefathers nitihka turun menurun bansa sida Jews ti nguan menua nya ti besasika pasal utai ti nyadi ba peristiwa taun 2000 lebih menya ti ngenang pasal Tuhan Jesus mati ba atas kayu regang. Nyadi aku mai kitai ngagai penyanggup lama enggau penyanggup baru ngambika ke jelas agi nama reti juluk ati Tuhan mati ba atas kayu regang ti dipeda kitai video ba video nya. Nya semina meri kitai siti video nya ngambika nuan nya tadi nangkap ba atas regang nya aja dipeda kitai. Nama pengawa Tuhan ba atas kayu regang lalu udah nya tadi iya mutuska seput nama penyadi iya. Nama utai ti dipeda kitai dua dia. Ku mai kitai nya tadi beratika tu. Dua iti pengawa tu nya tadi utai ti dikereja ba Bup Kudus nuju ngagai siti ajar tauka siti penemu ditu, juluk ati Tuhan. Minggu siti nya kemari, kebuah aku mai kitai nerangka ngagai siti cherita pasal Jesus nyadi ti nyadi anak domba, pelaba aku agi ingat kitai hari minggu tu tadi baru berapa baru lima hari tu dah tauka enam hari. Ngenangka pasal anak domba ti dikumbai kitai diserahka ba maya penyanggup lama enggau penyanggup baru. Kitai nya dipeda gambar ditu ba aku nya chukup menarik gambar tu. Bisi reti endar kitai nya merening enggau dalam pasal pemati Tuhan. Nyadi aku mai kitai meda ba satu John, John bagi satu 29 ke iya, ari siti John tepeda ke Jesus mansang ngagai iya lalu ku John bejaku, Peda kita nyin Anak Domba Allah Taala ka muai dosa dunya. Reti kitai, Anak Domba Allah Taala. Jesus tu iya nya Anak Domba Allah Taala diserahka ngagai kitai mayuh kena muai dosa. Nama kebuah nuan aku dikumbai orang bedosa? Nama kebuah kitai mensia tu dikumbai orang bedosa? Bup Kudus ba ba Rom bagi tiga ayat 23, semua mensia tu bedosa magang. Nyadi berengkah ari nya laban menyadi ketegal Adam enggau Hawa, kitai tu endang orang bedosa laban ngelaban penemu Tuhan. Ngelaban enda ngasika Allah Taala ti kepadahka Tuhan dikereja, lalu dosa nya tadi ketegal dosa nya ti ngasuh kitai nya jauh ari mulia Tuhan. Reti nya ketegal dosa nya kitai diseraraka ari pandangan ari kaul enggau Tuhan. Nya dikumbai kitai dosa tu munsuh Allah Taala. Nyadi ketegal nya, Tuhan nya nganjung Jesus Kristus nyadi Anak Domba Allah Taala ka muai dosa tu. Laban dosa tu nyadika penanggul ti besai ngagai kitai mensia ka ngenataika diri ngagai Tuhan. Nyadi, udah nya aku mai ngagai tiga iti ayat tu. Kitai macha tiga iti aku ngena tiga iti beberapa iti ayat tu. Ngambi kitai meretika banding tauka dua iti ajar ti ngenangka pasal regang enggau ngenangka pasal kerusi tauka penuduk pengasih Allah Taala. Ba Pemansut 25, 22, Aku deka betemu enggau nuan dia. Lalu ari atas tudung ti ba entara dua iku malikat cherub ti besayap nya, aku deka meri ngagai nuan semua adat aku ka orang Israel. Udah nya tadi adat Lewi 16, 15 ko iya, Udah nya iya deka nyayat kambin nya lalu nyadika piring pengampun dosa ke orang mayuh. Mai darah jelu nya ngagai endur ti pemadu kudus, lalu mechikka darah nya ngagai tudung peti lampang batu adat, lalu udah nya di mua peti nya baka chara iya ngena darah sapi. Hebrew bagi empat ayat 16, Nya alai aram kitai mansang enggau ati ti kempang ngagai kerusi diraja Allah Taala ti kasih. Ngambika kitai ulih nerima pengasih lalu nemu berekat kena nulung kitai lebuh kitai begunaka iya. Nyadi aku mai kitai mandingka regang Tuhan Jesus enggau penuduk pengasih Allah Taala. Penuduk pengasih Allah Taala ba penyanggup lama nya tadi iya nya ba lampang adat, lampang batu adat di dalam nya. Di dalam tu. Nah. Lalu ditu kitai meda nya tadi ba lampang batu adat ti kitai beratika iya, iya ke ba mija tu dia. Dua iku malikat kerup nyaga nya. Entara nya nya tadi, iya nya entara nya ni tadi. Entara nya tadi iya nya dalam nyin sepuluh iti pesan dalam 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 peti lampang batu adat. Lalu tu disimpan dipeda kitai nya ba ujung dedin dikumbai kitai tempat ti pemadu kudus. Ba tengah nya tempat ti kudus, ba ujung nya iya nya tempat orang mayuh nyerahka piring kambin, lalu mai darah nya masuk ke dalam kin. Orang ke ulih masuk dalam tempat ti pemadu kudus nya semina imam aja, imam besai aja, iya siku aja. Lebuh maya iya masuk kin, iya enda tau sebarang. Iya mesti nuchi diri empu. Lalu sebedau laban iya naha nemu diri empu laban tempat nya endur Allah Taala merening ari segi pengidup mensia lalu ngakim pengidup mensia. Ba lampang batu adat nya tadi dia sepuluh iti pesan ditulis, sepuluh isi pesan nya ngenang pasal ngakim pengidup mensia. Baka ni gaya mensia nya diakim? Ku Tuhan madah ba ayat ti kesatu tauka pesan satu, Arapka Allah Taala siku aja, nadai petara bukai. Lalu sepuluh iti pesan nya tadi ngenang pasal pengidup kitai mensia, dua iti enggau tiga iti pesan nya dituju ngagai Tuhan. Lebih ari nya, atur pengidup mensia enda tunda likun, enda tunda lurus ngambika pengeringat Tuhan enda ninggang mensia. Nyadi setiap taun imam nya masuk ngagai nya, lalu mai darah kambin ti nadai bisi litan, nadai bisi anak domba nya tadi disayat ba ujung dedin. Ba ke biru tanda biru nya dah. Lalu dibai darah nya tadi lalu diperechikka ba dia setaun sekali. Imam nya tadi enda tunda diikat enggau tali lebuh meh masuk kin laban nama kebuah tempat nya pemadu kudus. Laban Allah Taala kudus, enti sema bisi dosa imam nya tadi dia iya ulih mati dalam nya. Dia orang mayuh ulih narit iya masuk ngeluarka diri. Entara Pemadu Kudus enggau Tempat Pemadu Kudus nya siti tabir tauka siti endur orang nyapat iya. Tempat Kudus enggau Pemadu Kudus. Nyadi dia darah kambin nya tadi iya nya dingkahka dia dia diperchikka dia dia ngambika ngampun dosa orang mayuh. Lalu peratika kitai ngagai pengawa Tuan Jesus ba atas kayu regang. Peda kitai tadi nama utai ti nyadi ba atas kayu regang nya. Kitai meda darah, kitai meda tubuh Jesus, kitai meda baka ni gaya pengasih iya ngagai pengidup mensia. Aku meda ari segi fizikal diatu. Nyadi lebuh maya hari Easter tu, nya diperati kurang difokus kitai. Lebuh maya Jesus mati ba atas kayu regai, dipandingka kitai enggau penyanggup lama nya tadi, baka ni deh penyanggup lama siti gambaran pasal mensia nya deka diselamatka semina nengah Jesus Kristus aja. Laban darah jelu nya tadi, iya nya enda sempurna. Lagi ku penerang tu nya enggau dalam. Ke laban ngambi kitai mereti ka hari Easter tu chukup reti tu diambi kitai ukai semina tak ngintu hari nya aja tang kitai mereti ke juluk ati Tuhan ngagai kitai mensia. Lebuh kitai mereti ke juluk ati Tuhan, Tuhan deka menghargai iya. Tuhan deka menghargai penuduk pengasih Tuhan. Ku mai kitai ngagai siti tiga iti tahap ditu tuju iya. Kitai meda penuduk pengasih tauka kerusi pengasih Allah Taala. Nyadi dia kitai beratika ba pengasih Allah Taala nya tadi, dia kitai meda ari segi baka ni gaya jelu bedus nya tadi disayat, dibunuh dikena nebus mensia mayuh. Nyadi enti kitai meda ba dot biru nya tadi tauka warna biru, Tanda ngenang ke pasal anak domba tu deka dibunuh. Anak domba nya tadi anak kambin. Anak kambin ti bisi uhh nama nya tadi setaun. Nya udah dicerita ke aku minggu siti nya kemari. Nya kebuah lebuh meh kitai nya bisi hari minggu nya kemari mereti tau anak domba tu. Bekeni iya ulih nyelamat ke orang mensia ba maya nya darah iya nyadi ke penebus dosa ngagai orang mayuh. Lalu disayatka dia imam, lalu mai iya ngagai tempat ke dalam agi, tempat ti padu kudus. Tempat ti kudus nya tadi, dia kitai meda tiga iti pekara ti nyadi diau dia. Tiga iti ti ti dikereja bala imam diau dia. Setiap minggu iya nungkunka lampu, setiap hari iya masuk ngagai tempat pemadu kudus nya. Ruti enda tau enda diganti setiap hari. Iya enda tunda ditungkun setiap hari. Dia mega kitai meda baka ni gaya nyera Tuhan nya tadi nyadika lambang Tuhan Jesus ti deka nyelamatka mensia. Lalu ngagai tempat pemadu kudus ti endur melikat kerup tauka lampang batu adat diengkahka, nya setaun sekali imam besai masuk ngagai tempat nya. Tuju iya, lebuh maya nyayat Lebuh maya orang mayuh mai kambin jelu sida iya ngagai tempat ba tempat ke biru orang mayuh. Nama-nama peminta sida, sida nyerahka nya ngagai imam. Imam nyadika entara Allah Taala enggau mensia ba maya nya suba. Nya kebuah setaun sekali imam betemu enggau Allah Taala ba tempat pemadu kudus nya mai masalah tauka dosa mensia nya ti minta ampun ari Tuhan. Bisi sekeda gerija nya tadi uhh sekeda sida begunaka father tauka nama ngasuh sida iya minta ampun ngagai father nya tauka nama minta disampi ke nama. Menyadi nya ti ngenangka pasal entara ba maya nya, imam ti nyadika entara Allah Taala enggau mensia. Nyadi, imam nya chukup penting tugas iya laban iya mai peminta mensia ngagai Tuhan. Nyadi, dia meh peminta nya enda tunda dibai enggau darah jelu nya tadi, darah kambin tauka darah anak domba nya. Peminta nya enda tunda diengkahka tauka diperchikka enggau darah. Nyadika entara enggau Tuhan. Laban nama ke kebuah darah tu beguna bendar, kitai beratika menyadi semina enggau darah jelu aja ba maya tu darah kambin anak domba tu aja ti chukup iya sempurna tauka sempurna aja ulih ngerataika peminta nya ngagai Tuhan. Nyadi dia kitai meda nya penebus sementara aja nya. Semina sementara aja. Nya kebuah kitai Iban mega bisi penemu ba maya nya. Penyanggup lama nya tadi dibai ulih penemu nya tadi tang nya nya menyadi semina mih sementara aja. Penebus tauka nyadi genselan sementara aja. Tang kitai orang Kristian diatu kitai bepanggai ba penyanggup baru ti nyadika pun pengarap pemun pengarap kitai. Lagi ku nerang ke nya enggau dalam. Menyadi tu ngambika kitai nyemertika nama reti iya Tuhan Jesus mati ba atas kayu regang. Tuju iya, iya deka nyadi penebus kitai belama-lama iya. Enti kitai meda ditu, enda lambang batu adat dalam nyin, kitai meda Allah Taala betemu enggau mensia, duduk ba penuduk pengasih, nganti peminta nya datai ari imam mai peminta nya, mai peminta nya lalu ngampun dosa orang mayuh, lalu darah anak domba nya diperechik atas batang lambang batu adat muai dosa mensia. Ba pemandang tauka ba pemansut bagi 12 ayat lima, sida tau milih jelu bedus tauka jelu kambin Tang jelu nya enda tau enda lelaki. Umur iya setaun lalu nadai penimpang. Sempurna. Ok nadai tau sebarang. Nadai temu temu deh tangkap nya lalu dibai ngagai nya. Menyadi nya nyadi ke masalah besai. Laban penebus dosa tu menyadi iya nya beguna ke. Nadai bisi litan, jelu ke nadai bisi penimpang, nadai bisi chachat, nadai bisi sakit, nama. Laban nya deka dibai ngagai Tuhan. Darah nya dikena nyadika penebus ngagai penyalah mensia ti ba minta Tuhan ngampun dosa sida. Okey, ku mai kitai ngagai Jesus diregang ditu. Jesus diregang Jesus diregang kitai meda dalam video nya pemai video klip nya enda lama dua minit tadi ngambi kitai berati lebuh maya banding enggau penyanggup lama nya tadi baka ni gaya Jesus nyadi anak domba kitai. Minggu siti nyin kemari tauka mih hari Minggu tujuh iti pekara ti ngenang pasal Jesus ti patut nyadi Anak Domba. Ti kitai ngenang pasal Anak Domba tu menyadi, iya nya ngenangka pasal iya meh sedia diserahka ngagai kitai mayuh. Iya nyerahka nyawa diri ketegal semua kitai mensia ti bedosa. Laban pengidup kitai mensia beguna ke nama nya tadi darah ti sempurna ti nadai bisi dosa. Laban Tuhan nya menyadi ti nadai kala bedosa. Laban Tuhan kudus iya beguna ke nama nya tadi darah ti chukup sempurna nyelamatka pengidup mensia. Darah jelu enda ulih nyelamat kitai. Tang ba penyanggup lama semina nya sementara aja ngambika mensia nya enda kena ukum. Ba maya nya, dosa sida iya bedosa setiap kali sida iya diampun. Setiap kali sida nyerahka dosa sida ngena darah jelu nya tadi baka pengarap kitai Iban bepiring bepuluh kali tauka berapa pepuluh iti. Tang ba Jesus Kristus ba Hebrew bagi sepuluh semina kitai diberi aja tauka Jesus siku aja ti nyadi genselan enggau piring once for all, sekali aja. Nyadi nya ke buat lebuh ba Jesus Kristus nyerahka diri empu, Jesus tu nadai bisi dosa. Mimit. Darah Jesus Kristus menyadi iya meli nuan. Mayar kitai. Nama kebuah kitai menyadi iya nya kitai diikat ulih kuasa dosa tu ketegal Adam enggau Hawa dosa ari segi asal iya nya tadi enggau dosa pengingin mensia kitai. Nya kebuah setiap kali kitai datai ngagai Tuhan kitai nya pechaya, kitai arap. Jesus nyadika penebus dosa kitai. Lebuh mai darah Jesus nya menyadi iya sempurna. Iya tu nya tadi nadai bisi litan, nadai bisi dosa. Iya meh nyadika penebus kitai, penyelamat kitai belama-lama iya. Nya kebuah ba tengah nya tadi tempat ti pemadu pemadu kudus ba Hebrew nya tadi ti nerang ngagai kitai nya tadi kitai kempang jaku kempang menyadi tama tempat pemadu kudus nadai bisi diperatika kitai dia nadai bisi entara. Enda ibuh nuan ngiga pastor enda ibuh nuan ngiga bala sida imam ngarika nuan mai dosa nuan ngagai Allah Taala. Nya kebuah nuan enggau aku nuan terus besampi ngagai Tuhan, nya kebuah nuan ulih terus datai ngagai Jesus minta ampun ari Tuhan. Laban pengidup kitai mensia tu imam enggau mensia tauka sapa-sapa enda ulih ngarika nuan laban Jesus empu udah sempurna ulih ngarika nuan. Kita enda begunaka agi perantara kitai enggau Tuhan. Nya kebuah lebuh maya pemati Tuhan Jesus Kristus ba atas kayu regang, dia kitai meda nya tadi tabir ba rumah sembiang ba maya nya suba charik bebelah dua. Nya ti nyadika penyapat kitai tauka dinding kitai entara kudus enggau tempat ti kudus. Diatu kitai tama kempang ngagai tempat pemadu kudus Ulih darah Jesus Kristus. Nya kebuah Jesus mati ba atas kayu regang laban iya mai kitai terus ngagai Tuhan. Nya kebuah nuan enggau aku enda kakang besampi ngagai Tuhan. Nya kebuah nuan enda kakang minta Tuhan ngampun dosa nuan. Bai ke nadai bisi dosa ti enda ulih diampun Tuhan mit ke besai, iya ke peda enggau enda dipeda, lebuh meh nuan nyerahka pengidup diri empu. Nuan kempang. Jaku kempang nya nuan berani. Jaku kempang nya nuan enda takut. Nuan menyadi enggau ati ti lantang, enggau ati ke tebuka datai ngagai Tuhan. Nya pengawa Jesus Kristus. Nya kebuah nuan enda begunaka orang ti nyadika entara nuan. Bala pastor, bala ketuai gerija nulung kitai ngambika kitai ulih Sentiasa bejalai nitihka jaku Tuhan, nitihka ajar Allah Taala. Nya jalai kitai ti nulung pangan diri ngambi kitai sama datai ngagai tempat ti pemadu kudus ti endur Tuhan diau. Lalu darah Jesus Kristus menyadi. Iya ukai darah mensia, ukai. Kitai berati mayuh orang nya tadi ngambu baka ni ka nataika diri ngagai serega kin. Baka ni ulih datai mayuh petara seka disembah sida. Sida petara tu petara nya deka mai sida iya datai kin. Tang ba kitai orang Kristian, iya nya semina darah Jesus Kristus ti sempurna aja ulih nyelamat kitai. Nadai agi ulih nganti darah Jesus Kristus. Darah jelu enda ulih nganti darah nya. Nya kebuah kitai enda begunaka darah jelu agi nyadika genselan nuan. Iya ti ngasuh kitai nyadika genselan nya laban nuan dikelakar ulih Iblis. Laban nuan enda pechayaka darah Jesus Kristus ti sempurna nyelamatka kitai. Nya kebuah kitai agi dalam siti kumbai kitai, dalam persimpangan dalam pengarap kitai, kitai agi kakang. Lebuh maya orang ka miring kitai mega deka ngaduka nya mega laban nuan dalam persimpangan dalam pengidup kitai. Ngambika setiap hari Easter kitai ngingatka darah Jesus ti meri kitai pemutus ati semina darah Jesus Kristus nyadika genselan kitai, nyadika penebus kitai. Kitai enda kakang ati laban jaku Tuhan madah darah Jesus ti nadai bisi litan, nadai bisi dosa mimit ulih ngampun dosa kitai. Kelimpah ari nya menyadi penemu mensia. Tang penemu Tuhan, Bup Kudus nyebut, Semina Jesus aja meh jalai pemendar enggau pengidup ulih datai ngagai Apai. Amen. Tu hari Easter kitai. Tu hari Easter ti patut berati kitai. Jesus mati ba atas kayu regang. Enda amat menyadi. Bup Kudus nerang ngagai kitai, ari segi arkeologi mega, Jesus mega di enti kitai kala ngagai Jerusalem endang ditunjukka tempat endur Tuhan Jesus mati. Ari segi forefathers tauka turun menurun orang bansa nya ti ngibun menua nya nemu pasal pemati Tuhan Jesus. Kubur iya bisi tang iya nadai. Dia meh kitai lalu deka berundingka Jesus tu meh nyadika pengangkat kitai ka ngintu kitai hari hari Minggu tu. Meri pengidup ti meruan. Nyadi beguna bendar setiap iku kitai meretika tu. Lebuh maya nuan enda meretika nya nuan ka bechampur ke iya. Lalu nuan rawan, nuan kakang ati. Tu enda ngawa iya ku ngereja pengarap iya. Tang ba kitai menyadi, ba kitai Kristian, putuska pengidup nuan tauka penemu pengarap nuan semina Jesus Kristus ti piring ti genselan belama-lama iya ngagai nuan ti meri pengelepas ngagai kitai. Tu dikumbai kitai hari Easter. Laban diatu menyadi kitai nya tadi nemu kitai dunya kemaya hari tu. Ba pengarap kitai Iban, ba bansa kitai Iban. Ti kita merening utai ke nyadi diatu, the clash of the kingdom, reti nya orang bepelaban roh ba perintah dunya roh tu. Ti ngenang ke pasal perintah penampak enggau perintah pemetang. Diatu mayuh NGO enggai kita enda bereti ke tu ngetanka pengarap bansa kitai. Pengawa mir enti kita bejalai ke rumah panjai orang deka ngelaban nuan. Ti nuan ka ngereja tu nuan ka ngelaban iya. Aku orang penginjil bejalai kin kin. Betunga mua. Kadang beserekang enggau orang ke diau dedin ba rumah panjai tu kadang. Laban diatu brainwash orang, NGO, internet macham menyadi NGO siti ngetanka pengarap budaya ku sida iya. Tang ba kitai menyadi ingat kitai enda ngelaban tang aku ka negapka pengarap kitai ti arap ti udah arap. Anang sekali kali betulak ansur enggau pengarap kitai. Laban nya nadai pulaika penguntung pengidup nuan. Laban juluk ati kitai iya nya pengidup ti meruan begulai enggau Tuhan. Pengidup ti begulai enggau Tuhan. Diau ba dunya tu, tubuh kitai sementara Menyadi, tubuh kitai tu nang sementara. Tang udah tu kini kah nama nuan mega sementara ba dunya tu? Tang lebuh maya kitai begulai enggau Tuhan, kitai enda kakang ati pengarap ti dipegai nuan, lalu nemu orang ti ulih nyelamatka nuan bepegai ba Jesus Kristus. Nya dikumbai Hari Easter. Hari Easter ukai semina disambut kitai hari menyadi ingatka tu. Hari nya semina dikena kitai siti simbolik ti beguna beda ngingatka kitai sapa ti nyelamat kitai ti bendar dalam pengidup kitai. Jesus Anak Domba. Satu Peter bagi satu ayat 19 Tang ngena darah Kristus ti berega baka anak domba ti nadai penimpang tauka petik, nya dikumbai sempurna meri pengidup ngagai nuan. Jesus anak domba menyadi Iya bekuasa. Dalam penuduk bekuasa Jesus nya meh Iya meh ti duduk ba atas penuduk pengasih nya. Jesus empu. Duduk ba atas penuduk pengasih ti ulih mai pengidup ngagai semua kitai. Nama ti diberi Iya? Iya nebus nuan. Nama ti diberi Iya? Iya ngampun dosa kitai. Menyadi ba Rome bagi tiga ayat 25, Allah Taala nyerahka iya nyadika genselan kena muai dosa, ulih darah Iya ti diterima ngena pengarap, Allah Taala ngereja nya kena Iya mandangka pengelurus Iya, Laban ulih pengeliat ati iya, iya enda ngukum dosa ti udah dikereja dulu ari nya. Jesus nyelamat ka kitai, Jesus ngampun dosa kitai. Amen. Pegai pengarap nya. Laban tu utai ti beguna mega. Lebuh maya ba atas regang nya, nemu kitai ba penyanggup lama semina imam aja mai peminta nuan ngagai Allah Taala, nuan nadai ulih betemu ngagai Tuhan laban nuan bedosa. Kecuali nuan nyerahka anak kambin nuan nya ba maya nya suba penyanggup lama, lalu mai darah nya tadi, bala imam lu mai peminta nuan ngagai penuduk pengasih Tuhan ba dalam tempat pemadu kudus. Diatu kitai nadai begunaka nya. Diatu kitai nya pechaya ke Jesus Kristus. Iya udah mati ba atas kayu regang. Iya nyadika penebus enggau penyelamat kitai, lalu Iya menyadi udah nyerahka pengidup kitai seumur idup. Nya dikumbai kitai, Diatu nuan enda beguna ke orang nyadika entara nuan. Enda ibuh. Dia nuan bebaik enggau Tuhan laban Jesus datai ari serega turun ke dunya tu nyadi penyelamat nyadi pengelepas ngagai kitai. Lalu pengidup ti meruan nama ti diberi kitai lebuh nama diberi Jesus lebuh mati ba atas kayu regang? Pengidup ti meruan. Nyadi ku iya ba John bagi sepuluh 28, Aku meri sida pengidup ti meruan belama iya, lalu sida enda mati. Nadai orang ulih ngerampas sida ari jari aku. Pegai jaku semaya Tuhan tu. Aku meri sida pengidup ti meruan belama iya, lalu sida enda mati. Nadai orang ulih ngerampas sida ari jari aku. Jaku mati menyadi ngenangka pasal pengidup kitai udah tu, laban pengidup dunya kitai tu, mensia kitai tu sementara. Tubuh kitai datai ari dunya tu pulai ke dunya, tang semengat kitai datai ari serega pulai ke serega, Tuhan lalu meri kitai pengidup ti baru ti penuh enggau mulia Allah Taala. Ba satu Korin 15 57, Tang kitai beri terima kasih ngagai Allah Taala ke udah meri kitai pemenang ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Pemenang nama? Kitai tu belaban munyi kitai kitai belaban enggau kuasa pemetang enggau kuasa penampak. Pemenang ngalahka kuasa pemati. Pemenang ngalahka kuasa dosa. Pemenang ngalahka kuasa pemetang. Direbai ulih kuasa Iblis tauka Sitan. Jadi tu patut diperati kitai pemenang tu. Pengidup kitai bulih pemenang. Bisi lagu siti ti pandak ti selalu dilagu kira ku menang ku menang. Ha. Jadi kelia Sunday school tauka diatu selalu belagu ke nya. Di dalam penginjil kami, kami jalai kadang belagu ke lagu nya sebedau datai ba rumah panjai. Claim. Ngambu setiap tempat, setiap bansa, setiap orang ku menang ku menang. Kitai tu udah menang. Laban lebuh kitai betunga enggau kuasa pemetang, nuan nadai alah laban kitai bisi pemenang. Tu pengarap kitai menyadi ti ulih nemu Tuhan. Tu pengarap kitai ba atas Jesus Kristus diau dalam pengidup kitai. Amen. Nemu kita baka ni gaya tau tu nyadi penebus ti lama enggau Jesus Kristus. Menyadi ngambi kita nemu tu disebut dalam Bup Kudus. Tu sementara aja ingatka tu. Sementara aja. Semina Jesus Kristus ti meri pengidup ti meruan ngagai kitai belama-lama iya. Aram bediri kitai. Kitai belagu siti lagu. Okey, nyadi hari Easter tu menyadi beguna endar kitai ngingatka pemati Tuhan. Ngingatka tadi enggau chukup reti. Enggau chukup nemu, faham, lalu mai iya, Tuhan diau dalam pengidup kitai. Nyadi udah tu kemai kitai besampi dah. Begulai enggau diri ti sama berimbai enggau kitai, kitai besampi enggau pangan diri. Okey, kitai besampi enggau pangan diri udah kitai belagu tu lagi, kitai ngambi masa tu merening enggau dalam. Baka ni kaul aku enggau Tuhan? Ni penyauh aku kaul aku enggau Tuhan ngelama tu? Kitai minta ampun ari Tuhan kadang kitai bisi pengurang, bisi pengelemi, kadang kitai lenyau mega pandangan kitai. Diarapka Tuhan. Ke kita besampi ke pangan diri kiba kanan. Okay, kita berdoa untuk satu sama lain nanti. Kita belagu tu. kita sama berdoa. Kita besampi enggau pangan diri ti ngimbai nuan kita ngambi berapa minit tu. Sampi ke ngambi kita tegap dalam Tuhan. Kita besampi ke ngimbai kiba kanan pangan diri. Sampi mega keluarga ti nadai bisi enggau ditu. Bala nembiak nuan, bala anak nuan diri sebilik. Ngambika kitai tegap dalam Tuhan. Ngambi kitai ngingat hari Easter tu, Tuhan datai ke dunya tu, Iya mati ketegal semua kitai. Hari Easter tu Tuhan datai, Iya nyelamatka dosa kitai. Nyelamatka kitai ari dosa, nyelamatka kitai ari semua ukum penyalah. Yes, O Lord. Kami muji. Yes, O Lord, kami muji. Jesus. Oh, Lord Jesus. Yes, Lord. We worship you, Lord. Apai isi kami enggau Roh Kudus Nuan. Iri kami enggau Roh Kudus Nuan. Iri kami enggau Roh Kudus Nuan Tuhan. Penuhka kami enggau Roh Kudus Nuan ke lemai tu. Awakka Nuan Tuhan datai negu kami. Negu ati kami Tuhan. Tuhan negu setiap tubuh perengka tubuh kami. Negu setiap emosi kami. Setiap runding ati kami ditegu ulih Nuan. Oh Jesus kami datai ngagai Nuan. Kami datai ngagai Nuan Tuhan. Tuhan ampun dosa kami. Ampun pengurang kami Tuhan. Awak kami terus bebaik enggau Nuan. Tuhan asuh kaul kami rapat enggau Nuan Tuhan. Tuhan ku besampi anak Nuan ke saritu Tuhan Nuan nerima berekat. Berekat pengampunan Nuan. Berekat pengelepas Tuhan. Berekat pemenang dalam pengidup sida iya enda agi Allah Tuhan ulih kuasa iblis kuasa pemetang ba dunya tu. Tuhan ngangkatka setiap keluarga ditu Tuhan. Ngagai keluarga ditu kering dalam Nuan. Lalu ngiga Nuan dalam agi, lalu kering agi semak agi ngagai Nuan. Oh Tuhan ngangkatka setiap bala anak kami. Ngambi kami enda tinggal ari jalai Nuan. Enda mega limpang ari penemu Nuan Tuhan. Oh Tuhan keringka anak Nuan Tuhan pagi tu sehari tu Tuhan. Bau bala ke enda sempat ke sehari tu mega ti ninga ke jaku Nuan. Nuan ngeringka gerija tu Tuhan. Nuan mai mayuh agi orang bedau nemu Tuhan. Nuan mai agi mayuh orang Tuhan ti agi tesat ti ba luar dedin Tuhan. Oh Tuhan kering mega bala anak Nuan ba luar diau dedin. Ngambi ke sida lelengau ke Nuan. Tuhan aku besampi Jesus Kristus. Darah Nuan ti bekuasa ti pansut ari tubuh Nuan nuchi dosa kami lalu ngebab kami ari semua penyalah. Tuhan meri kami pengering Tuhan. Enggau darah Nuan mega Tuhan muai semua penyakit, muai semua pemedis tubuh kami Tuhan. Nuan nuchi dosa kami Tuhan. Nuan mai kami semak ngagai Nuan. Setiap keluarga ditu diberekatka Nuan Tuhan. Oh Tuhan kami besampi ngambi kami Tuhan sembah enggau Nuan. Enda ninggalka diri ari jalai Nuan. Bala anak kami ke nadai ditu Tuhan enggau merekatka sida Allah Taala. Bala anak kami ti mindah ke gia Nuan mai pejalai sida ti mujur. Tuhan aku besampi. Tuhan, Nuan enda ngelengka, Nuan enda ninggalka kami. Kami bepanggai ba Nuan. Terima kasih Jesus. Dalam nama Nuan aku besampi. Amen, amen, puji Tuhan. Puji Tuhan, Tuhan berekatka semua kitai. Okay, jadi nya aja gempuru kitai. Lemai ila kitai bisi breakthrough night. Lalu besampi nyembah Tuhan begulai ba maya tu jam ti sebaka. Okay, jadi ngelalu ke semua kitai sama enggau sampal pukul 7.30 ila, pagi malam ila. Okay, jadi betemu baru pagi ila atau ke lemai ila. Puji Tuhan, Tuhan berkat.